Pitua. Sini asu. Digoyang. Hei. Ambil posisi. Tolong Siap pasien gigi gerak. teh lelok. Lancang kanan gerak. Panuh kabar ini tadi. Ha. Agri live music. Halo. Penjah. Jadi tidak ada. Pijak saya. Kemari lah. Jangkauannya panjang. Ayo. Kan ada jembak mbok. Digoyang. Kaki dah dah cek dah. Kaki. Ayo kita suruh. Penjah. Rajes. Dengarkan dek sana kami papasan di dalam gurauan pesan kok kami sampaikan inyo anak-anak isiku kamana kan di banjang Tengah. minta piti Balik, Caco. Ya. sobok jo mama sama-sama. Melawan ke mama. Mau dia tuh mah jangan lawan-lawan lo. Banyak gadis zaman kini selalu pak sajo sawah jo pamatang manan panghulu manan mama manan kamanakan indaklah tantunan tadi baco Dan kadi bajo kini. Panghulu haruslah bakato bana Kokarajo maurui anak kamanakan di duluan salangkah tambahlah biar daripada itu Mau dia mana goyang lo? Woi mama usah jadi mama pada Batu. sawah pindah lo batang ya sawah jola langalah tagadai kamana kerjuan merasa Cubola. di baco sadonan ada kok di diam Sakit diamkan kan? sajo ya polainan kamana po Awas madukun, baca mantra, omongan yang masih nulis sempur. Awas madukun, baca mantra, omongan yang masih nulis sempur. Hei. Nggak bisa anak buang dong. Kemari, Wah, ada sawan. Wah, ada sawan. Galakang. Gila Kang, dua. Mukul leh. Ngecek lah dah. Oh, nak bisa kasih nani doang. Oh, dari sana gayung. Kareh. Hey, digoyang. Sakit lutut. Ayo. Dengarkan dek sana Kendeh kami hebat pasan. akhirnya kurawan pesan kok kami sampaikan Kemanakan betoinyo. anak-anak di Wah. siku kamanakan di banjang Kamu pulang minta piti balanjo kok masobok jo mama beli rokoknya di Tabulo. banyak terjadi zaman kini
Selalu Pak Sajo sawahnya jopin matang Dulu Putih, Mik. mama menggambarkan indahlah tantu dan kadi bacok kini Nan kadi bacok gini. Apa saboy? Hei Panghulu haruslah bakato bana Bukarajo mauri anak kamanakan Di dulu anak salangkah di akan dongeng Tambah lebih daripada itu Serius tuh? Serius dong. Aha Woi mama, usah jadi mama Panggal habis sawah Pindah loka batang karambia Sawah